à Théophile Gautier. Poète, ta ferveur fait grande ta mémoire, absorbé tout entier dans mon culte béni. Tu préféras la muse à tout, même à la gloire, maître, qui dans ton art égala Cellini. Amour, honneur, trésor, tout ce que l'homme envie, moins qu'un beau verre touchait ton cœur et pris du beau. Mais tout indifférent, tu passas dans l'œil, l'âme les yeux fixés sur l'idéal flambeau. Tu ne savais rien voir qu'au jour de sa lumière. Tu voulais beau le bien et belle la vertu, sciemment affranchi de sa gangue première. Le vrai ne te charmait que de beauté vêtue. Tes rythmes d'or, portant allègrement la chaîne, tu ciselais envers ton rêve et ton ardeur. Ton esprit pur de fiel ne connut qu'une haine. Cette haine du mal que trahit sa laideur. Comme l'abeille au lys, l'expression heureuse, rime et mots ailés, accourait à ta voix. L'image éblouissait dans ta strophe nombreuse, mes maîtres se teignaient de pourpre sous tes doigts. Le nombre et la couleur, le rythme au long vocable, épousaient dans ton vers la ligne au fier contour. La forme avait ton culte, ô poète impeccable, et de ses dons la forme a payé ton amour. Artiste exquis, tu fus un ouvrier modèle, patient, obstiné, tendant sans cesse au mieux, ta pensée, ton cœur, sous ton pinceau fidèle, en de vivants tableaux se traduisaient aux yeux. Ta parole peignait, pour toi l'inexprimable n'existait pas. Les mots t'obéissaient, soumis, mais sévère à toi seul, maître, ta force aimable accueillait tout effort de ses bravos amis. Dans tes savantes mains, la plume du critique conseillait sans blesser. Ta clémente équité savait mêler l'éloge au blâme sympathique. Tu fus doux dans ta force et grand dans ta bonté. Et tu pars, et la tombe a clos ta destinée. Mais de la lice au moins tu sors ayant vécu. Tu peux croiser tes bras, ton œuvre est terminée. Maître, et tu n'es pas mort, toi, sans avoir vécu. Comme un fleuve dans l'eau féconde au loin les plages, part du sol des vivants sans remords ni regrets. Tu laisses après toi d'harmonieux feuillages. L'oiseau du souvenir chante dans ton cyprès. La muse romantique au front saint d'hyacinthe, évoquant en son deuil les champs où tu survis, debout, veille sur toi, dans l'attitude sainte, d'une mère pleurante au tombeau de son fils. Près d'elle, je viendrai dans mes ferveurs discrètes, méditer sur ta tombe, au pied des saules verts, et, visiteur pieux, sur tes cendres muettes, fleur d'un cœur qui t'aima, j'effeuillerai mes vers.